sizlerle birlikte kağıttan uçak yapımını göstereceğim arkadaşlar. Lazım olan şey sadece bir kağıt arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yapımı için sadece kağıt lazım bir tane. Arkadaşlar şimdi kamerayı hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar hazırladım şu an. Ve arkadaşlar başlıyoruz. Evet arkadaşlar kağıdımızı ilk olarak şöyle tam ortaya getiriyoruz. Bunu buradan şöyle ikiye katlıyoruz üçgen şekilde. Sonra arkadaşlar bunu bir daha böyle katlıyoruz. Ve arkadaşlar bitince boyayacağız bunu da. Onu da söyleyeyim yani. Sonra arkadaşlar bunu böyle üçgen haline ikisini de getiriyoruz. Şöyle eşit miktarda oldu. Allah dur olmadı. Tamam arkadaşlar oldu. Eşit miktarda yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle bir şekil çıktı. Önceden mektuptu. Şimdi bu oldu. Arkadaşlar Allah. Sonra arkadaşlar şurayı şöyle yapıyoruz. Şuranın kaymaması lazım. Ben orayı bir türlü halledemiyorum. Şimdi yapmaya çalışacağım sizin için arkadaşlar. Dur. Valla olduğu kadarıyla arkadaşlar. Ben de biraz zorlanıyorum ama. Şöyle. Sonra öbür tarafını da aynı şekilde yapıyoruz. Eşit miktarda. Abi çok katlanıyor ya. Şöyle olsa olmuyor mu ki ya? İlla üst üste çıkacaklar yemin ederim. Ne yaptık ki ya? Vallahi 2 saattir. Bunu yapmamak için uğraşıyorum burada. Emek sarf ediyorum yani. Ona üzülüyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir şekil aldı. Roket gibi. Fış, fış diye. Bence güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Niye tekrarladıysam aynı şeyleri yaptıktan sonra arkadaşlar. Onlarla burada gözüküyor. Ayağımmış. Ayağımı ne olduğunu bulamadım. Değişik. Sonra arkadaşlar ne yapıyorduk? Ben ne yapacağımızı unuttum. Lan. Abi olamaz bu şey ya. Olamaz bu ya. Şöyle bir düzleştireceğim arkadaşlar. Olmadı çünkü. Evet arkadaşlar şöyle katlıyoruz. Şöyle yerde. Size görmeniz için. Şöyle oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkası eşit olmamış. Onun böcek miydi lan o? Bir şey geçti ama oradan. Küçük bir şey. Eve örümcekler basmış. Vallahi eşit miktarda açıyoruz böyle. Hoppala. Hoppala cukkala. Cukkala hoppala cukkala. Dur bittik neredeyse ya. Bittim. Evet arkadaşlar uçağımız bitti arkadaşlar. Şöyle bir şekli aldı arkadaşlar. Güzel yani. Güzel oldu arkadaşlar. Şimdi bunu boyayacağız arkadaşlar.
başlayalım. Arkadaşlar boyaları getirip geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi boyama vakti. Arkadaşlar ben karışık boyayacağım. Takımım FB. Sarı lacivert. Arkadaşlar şurada boyalarımız var. Kuru boyalar. Keşke ıslak boya olsaymış. Çok komik. Şimdi ne yapsak? Şimdi arkadaşlar uçağımızın alt kanatlarını boyayacağım. Hangi renk yapsak? Turuncu yapalım. Boyalar da biraz küflenmiş. Çok komik. Arkadaşlar bunu bir şeyin altında yapmak gerekir. Çünkü düzgün boyanıyor. Hop, şimdi arkadaşlar bir tane kitabın altında yapacağım. Kitabın. Allah. Evet arkadaşlar şimdi boyuyoruz. Arkadaşlar bitirince videoya geçeceğiz. Evet arkadaşlar çok da boyamadım arkadaşlar. Şöyle yaptım, sadece şu alt kanatlarının ikisini sarıyla turuncuya boyadım arkadaşlar. Yapsaydım çok uzun zamanımız alırdı arkadaşlar. Şöyle bir deneyelim. Biraz hızlatmam, yoksa hızlatsam. Arkadaşlar o da dar olduğu için bu kadar ihtimal yapıyoruz yani. Arkadaşlar bu uçmuyor. Uçmuyor. Şimdi bunu ne yapacağım biliyor musunuz? Easy. Easy way. Bakın arkada ne varmış. Bakın burada ne var. En iyisini yaptım. Oraya düştü lan. Şemsiye düştü arkadaşlar. Neyse şöyle bir kamerayı yukarı açısına alalım arkadaşlar. Dur. Anam kamera düşüyordu az kalsın. Heh, tamam. Tamamdır. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Beni mutlu ettiğiniz için teşekkür ederim.